Kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ko doho i Aaron Ryan Dul Oilen, kabar Dusun dot sosodopon diti tadau kolimo, ko-28 tulan ko-11 2025. Toinsanan tumimbaba kumaa Sabah, 2 minggu manahak poboroson, batos om pisaapan hontolon, baino kumaa id kopotontuan. Suab lobi 1.76 riong mogigion Sabah, papanau pomilihan papatatu hontolon pogun montok 5 toun rumikot, tonu do ruputan potilombus karait diti. Pisaapan demokrasi baino id Limunuk. PRN Sabah ko-17, okon ko singgaan kaantakan id saalom 5 toun insan, nga popokito do kosukodon politik mogigion id pogun soribad tongus. Gisom honggo mongungundi momili tumanud nokosurat, kooturan om katapatan, okon ko singgaan do topurimanan. It mongilo mintong dot PRN diti sabaagi ponoko ponipong dot wagu. It mongungundi momili nangku tumanud nokodimpoton toi ko kakal tumanud kumaa'd kowoyoon topurimanan dit nakatalib. Dia bermula daripada leadership jugalah. Leadership dalam sebuah parti itu, mereka harus mempunyai pemikiran yang lebih matang dalam cuba menyelesaikan isu rakyat. Okey, mereka tidak boleh hanya mencari kesalahan, tetapi lebih proaktif dalam cuba menyelesaikan isu-isu rakyat ataupun masalah setempat. Kempen dot baino popokito do pirubaan pomusarahan om hontolon i piaratan parti ngawi di tangagayo. Poingkuro po id kopupuson, mogigion ngawi no i papatantu do isai i totopot kaanu mongulud om momuruan dot Sabah miampai'd adang om kiwaya. Id bogian kotingoligan, koposodiaan nopo nga id rontob dit akaas montok papatantu do kapanau pongundian miampai'd otoronong om atamangan. Mungkin kita telah mengadakan perbincangan dengan pihak SPR, kita juga telah mengadakan perbincangan dengan semua agensi yang terlibat. Alhamdulillah, dari segi PDRM, PDRM siap siaga untuk memberikan perkhidmatan, terutama sekali dari segi keselamatan dan ketenteraman sebaik yang mungkin. Mongungundi tawal dit ko-25 tulan ko-11 nakapanau do osonong, miampai'd 92.5 pihatus luminabus mongundi, kapampai'd 17,616 puru kotingoligan om sinawaan. Kopongo pongundian tawal dilo i ginoris karaja parti lobi do porokis papapanau do kempen mantad kakadayaan gisom id sokid rolou tulun ngawi orongou do atalang. Mereka yang boleh menjalankan tugas, mereka yang boleh membawa perubahan dan mereka yang boleh membawa kestabilan. Ingin kestabilan politik, sebab kalau kita tidak stabil, kita tidak boleh buat benda-benda lain, projek-projek yang lebih better for the people. Kami berharap agar pemimpin mengambil kira tentang kelemahan ataupun kekurangan di dalam setiap kampung. Turun 13 tirikonon DUN pogiahawon dit 596 mingkakat mokipili, minggisom manganud ginawo do tulun ngawi. Id saalom wotik ngawi'd kempen miampai'd bondira, kalansanan totopot nopo'd mogigion ngawi nga mumang dot kaadangon, piisaan om timpu rumikot dit lobi'd ajamin. Sabah momili, Sabah papatantu. Om suab rolou dot mogigion no it osiliu'd papatantu'd timpu rumikot pogun id soribad tongus. Bah Undi 2025, i poingontok id RTM. It pototongkop pogun tawan bagal kosumimban wotik, opurak, aragang, obulou songkili-kili au otingkod. Ilo no kokikitanan pisangadan bondira, ponoko tanda timpu dit atangkangau kimpin pomilihan tagayo. Tonu do ruputan karait diti. Id pipiro koiyonon dit koontok, bondira ngawi monutub osomok no toinsanan di tisan talun-alun. Haro it poingulud, potibabar, mogilapau, montok mogiahau liwang pogintangan. Montok mogigion kowoyoon dit bobos aramai id saalom 5 toun. Haro nogi it mongomoi dilo sabaagi karamayan demokrasi. Nga totopot nopo id saalom koporokison kempen pemilihan diti, haro liwogu konunuan montok dit moniniaga ngawi. Kempen pemilihan tagayo bagal ko timpu'd mongomot. Konunuan id saalom pipiro tadau, milo'd kabagal hasil dagang saalom sombulan. Dari segi pendapatan, okey. Adalah kemasukan lebih dari macam biasa. Tutupnya pun lambat sikit lah, sebab kita layan lagi selagi ada customer. Okon ko singgaan taakanon, i moniniaga babarang politik, kain, bendera, topi om rasuk nga kaanu kosiwatan. Lihat margin dia memang jauh lah, ya. Boleh jadi sampai empat kali ganda begitulah daripada yang biasa kami terima. Banner boleh sampai saya dapat 4,000 unit. Id ponong tohuri, i sanganu karita siwa nga ogumu konunuan ontok sodop panahakan boboroson. Sangat meriah dan permintaan yang sehingga kami tidak mencukupi untuk supply kepada ni permintaan yang terlampau tinggi. Damot dilo gisom honggor manifesto parti om it poingkakaton kaanu mongimbayat mongungundi ngawi. Karalanon om suang dit manifesto pikikiro papapanau tonggungan dit kiguno id saalom mongimbayat koutuson dit mongungundi ngawi. Mantad tadau kumoiso kempen mogisusuai karalanon dit ginuno. Mantad humombo panahakan boboroson om kempen digital montok mongimbayat sokodung dot mogigion ngawi. Tikid-tikid dit poingkakaton nga kiharo nogi manifesto diolo sondiri. Mungkin manifesto tidak menjanjikan bulan dan bintang, tetapi dalam capaian dan boleh direalisasikan dalam 5 tahun. Sebab saya kata tadi, pengundi pada hari ini, dia adalah pengundi yang celik lah. Pipiro mongungundi popolombus kalansanan diolo. Kebanyakan sini usahawan-usahawan, peniaga-peniaga kecil. Jadi kami berharap 5 tahun mendatang ini, kami berharap pembangunan kemudian segi perniagaan ini direalisasikan. Kami mengharap semoga pemimpin yang akan datang meneruskan perjuangan kami sebagai rakyat biasa, sentiasa inginkan yang terbaik. Kemajuan dan anak-anak sekolah memang kami mengharapkan sangatlah. Suab toinsanan osimbar, nasib dit 596 mingkakat mokipili mobi do 32 parti om 34 mingkakat misosondiri tontuon dit lobi do 1.78 riong mongungundi nokosurat. Pinonuridangan Eastern Sabah Security Command, ESSCOM, mantad po dit 12 toun nakatalib, nokoponimban kokikitanan kotinguligan id koiyonon kosilahon Sabah S-Zone. Mantad pemeriksaan tumanud timpu id rahat gisom pagantangan oto risid id koiyonon kampung, hasil dau mogigion dot baino lobi otoronong om poinsodia montok lumabus moi pongundi dot suab. Tonu do ruputan potilombus karait diti. Mogigion id koiyonon tisan kosilahon minoboros kaparagatan monikid tadau diolo lobi do oulud mantad po dit sinowoli dot ESSCOM i karaja manamong kotinguligan id S-Zone. Montok diolo kotoranangan dilo kiguno lolobi no ontok PRN Sabah diti minirikot. Sejak ditubuhkan ESSCOM di zon, khasnya Pantai Timur Sabah ini, aktiviti-aktiviti seperti untuk mencari rezeki ke laut dan juga sekitar ladang ke, kita tidak ada rasa keraguan lagi. Purinoitan dot mogigion ot pemeriksaan pagantangan id tisan rahat om korikatan puru kotinguligan manahak kotumbayaan kumaa diolo dot S-Zone nopo dot baino nga lobi do ogirot. Koonduan ngawi nga kopuriman nogi dot kinosimbanon tagayo dilo. Tanganak ngawi gumuli sumikul miampai do aiso korosian kabagal di gului. Tidak perlu lagi kita ragu-ragu dan setakat ini pun alhamdulillah, ibu-ibu pun, terutamanya kaum wanita pun, tidak lagi lah risau soal keselamatan anak-anak mereka. Kalau sebelum ini, sampai ada yang anak-anak tidak dihantar ke sekolah sebab bimbang keselamatan. Tapi sekarang, alhamdulillah, keadaan tu normal semula lah. Montok moniniaga, kotingoligan dit ogirot papaanu diolo dot mamanau miampai'd osimbayan, kaampai no moi pongundi dot suab ko-29 tulan ko-11. Dengan adanya ESSCOM pada kali hari ini, mungkin keselamatan kami sebagai peniaga dan sebagai penduduk-penduduk kampung, alhamdulillah, terkawal lah, terjamin, ya. Kita rasa untuk keluar mengundi pada 29 ni terjamin. Sebab ESSCOM ada, tentera ada, polis ada, semua terkawal. Jadi, tidak adalah rasa takut-takut untuk keluar mengundi. Daa moti ilo i Komander ESSCOM Datuk Victor Sanjus minanahak jaminan toinsanan asid tindal om rahat poinsodia mindodikot tadau pongundian. Kita harapkan masyarakat Ezon dengan tenang dan damai dapat keluar mengundi. ESSCOM sebagai badan pengelola, kawal selia dan juga mengkoordinasi semua pasukan keselamatan dalam keadaan siap siaga yang di tahap tinggi. Montok toinsanan kotumbayaan mogigion kumaa'd ESSCOM nosiliu'd ponokotanda tosonong do tadau mongundi ontok tadau koonom diti kapanau'd tosonong om otingolig. Ingkaa no kabar Dusun dot sosodopon diti, pounsikou mantad doho i Aaron Ryan Oilen. Setiap undi membawa suara dan harapan rakyat Sabah. Baundi 2025, salam Malaysia Madani. Mengundi.